Hello everyone, na·simang sakantinan Jisu Kristoni bimingo namgipa salamko on·na sika. Anga bebera na·simang sakantian namtokenga. Da·al pringo anga jensalo anga Isolni kattarangko anga meditate ka·engachim. Ua meditate ka·mitingo jeko anga man·ahachim uko na·simang baksa anga share ka·na gita sika. Anga man·a dipet agre rutgija, gap ong·atgija video-rangko ba an·tangni meditate ka·anirangkoba anga na·simang baksa share ka·na gita anga miksongenga. Ia bilsio maina anga bebera je patianiko Isol, je meditate ka·o an·chingna Isol on·a personally, uko personally donnasan ong·ja, indiba manderang baksa share ka·china gitaba uko on·a. Isaiah-ni kitapko jensalo an·ching poraigenchim ong·ode, Isaiah-oni Isolara Jisu Kristoni re·baani gimin bang·a agansoaniko, katchinike agansoaniko an·ching nikna gita man·a. Aro Isaiah 61-ko an·ching poraigenchim ong·ode, Jisu re·baeming maikgipa kamrangko ka·gen uarangni giminba agansoaniko an·ching nikna gita man·a. Unigimin Isaiah 61 verse 3-o an·ching nigenchim ong·ode indakgipa kattarangko an·ching nikna gita man·a. Jisuara jensalo re·bao maidakgiparangko biara dakgenna, an·ching uo bebe ra·gipa manderango ua maikgipa kamrangko ka·gen uarangko an·ching niatna gita man·gen. Maiko agana Isaiah 61, Isaiah 61 pod 3-o an·ching poraigenchim ong·ode iako an·ching nikna gita man·a. Kal·imani pal ka·srokani toko, gisik jrimani pal mitelani cholako on·china ua angko watataha ine agana. Kal·imani pal, maiakana, kal·imani palra ka·srokani toko on·china gita, nongchina gita Jisu re·baa aro gisik jrimani pal mitelaniko ganchina gita uko ba ganatchina gita uko an·chingona watatahana. Amen. Hallelujah. Iano an·ching nikna gita man·a gisik jrimani. Nibo gisik jrimani ine agangenchim ong·ode, da·oni cha·songo bang·a manderang indakgipa ia gisik jrimaniko ra·bite janggi tanggiparang donga. Bang·arangan. Aro je mandean ia dakgipa gisikko ra·bite janggi tangenga, ua sakgipin baksa golponaba sikjawa. Mi cha·narangba sikja, tu·narang man·ja indakgiparang donga, tension ong·a, heavy ong·a. English-o agana, "The garment of praise for the spirit of heaviness." Gisik jrimgiparangna. Gisik jrimgiparangna. Bang·a manderang donga. Da·o, aro da·o, iako nienggipa, ia video-ko nienggiparangba na·simangni janggi tanganio jrimaniko na·simang feel ka·naba donga. A spirit of heaviness. Ia spirit of heaviness-ara heaviness mangmangsan ong·ja, indiba ning·tua. Ia namgija gisikni kam ong·a. Iako an·ching uina gita nanga. O mande ong·e an·chingde indakgipa gisikrangde ba·sikobade cha·totna nangaia, niming an·ching chanchieming ba·sikobade an·ching uni janggilo kam ka·enggipa an·ching diabolni scheme-ko, spirit-ko an·ching ba·sikobade nina ja·manga ba an·ching ignore ka·a. Aro mamungsalo aro an·ching uko ignore ka·emingna uko deal ka·janigimin aro ning·turoroanga, ning·turoroanga ua jrimanio. Nibo, ia spirit of heaviness-ko da·o an·ching ia contemporary language-o an·chingni ku·sikrango da·o an·ching knabata, iako da·ora maike aganana depression, a spirit of depression ineba agana. Ia depression ingipa kattara alamala duk ong·aia uasan ong·ja. Indiba depress ong·gipa manderang weweben a·bachengaode frustrate ong·en a·bachenga. Frustrate ong·gen, frustrate ong·taitaigen, ong·taitaigen. Jensalo ia frustration-o janggi tanga, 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 unode ua mande depression-ona re·angna gita, re·angaia. Ga·akangaia. Aro jensalo depression-ona ga·akaha, ua depression ong·mitingo cha·na sikja, manderangba melina sikja, fellowship ra·na gita sikja, mamungkon dakna gita sikja, saksan ong·e dongna gita sika, jeko dakgenchim ong·oba suk ong·ja, ua ka·tong ba gisik jrim kame donganigimin. Aro ua gisik jrimaniko ua mitingo deal ka·na man·jagenchim ong·ode ba unoni jakgitelaniko man·jagenchim ong·ode, uni chanchianiona, uni gisikona suicidal spirit-rangba re·bana gita man·aia aro re·baba re·baia. Uni giminsa an·ching bang·a dal·dala celebrities-rangkoba an·ching nikna gita man·gen, suicide ka·giparangko. Maini gimin? Bisongo tangka donga, bisongo fame donga, indiba maini gimin depress ong·a? Because it's a spirit. Maina an·ching iara gisik ong·a. Diabolni gisik ong·a. Diabolara ba Saitanara an·chingko chaona gita, an·chingko nosto ka·na gita, nisina gita, an·chingko so·otna gita re·baa ine agana. Unigimin ia depression spirit-ba mingsa diabolni spirit ong·a, jechin an·chingko, an·chingoni tom·tomaniko chaoa, aro jechin an·chingko so·ota, aro an·chingko divoba an·chingko nosto ka·e kal·a, nisie kal·a. Unigimin an·ching bebe ra·giparang, an·ching pilak manderang aganata siken, an·ching iako uina gita nang·a. Aro da·oni chasongo an·ching nigenchim ong·ode chonchona bi·sarangkon an·chingna suicide ka·anirangko an·ching nikna gita man·a. Mija mamang incident mingsa ong·anga. Rutkuja mija bilsi, badia biapo uarangko anga aganjawa. Uko agangenchim ong·ode saobarang uinaba donga aro uigenchim ong·ode uamangni noktangna sentimental hurt ong·naba donga. Unigimin uko anga janapjawa detail, indiba saksa bi·sa dongachim aro ua bi·sara school-chi re·anga, exam ong·miting aro exam-o biara bi·sa class 6-ni bi·sasan bia cheating ka·a, aro cheating ka·ako teacher rima man·a. Rima man·eba biko, bini paper-ko ra·sekaha aro biko sena gita on·jaha, bina adita punishment-rangko on·aha. Aro on·emingna pa·gipana agangen ineming aganaha. Bia ken·aha. Ken·emingna bia maiko dakana, nokona jensalo re·baha. Bia an·tangko so·ota ba ka·isia. Ibo, bi·sa chonchonarangkoba watjaenga Saitan. Saitanni ka·tongode compassion dongja. O, iade chonkuenga, bikode nosto ka·kujawa tangkukan. Biade enjoy ka·kujansani janggi tanganiko ineming biade watja mamung saloba. Cholko ama, so·otna gita, cha·una gita. Unigimin an·ching uina gita nang·a. Da·oni chasongo the suicidal rate-ko nigenchim ong·ode namen mancha, it's in a peak. Namen mancha uara peak-ona ong·ahaba, namen mancha tangdoaniko nikna gita man·a. Man·e cha·giparang komia ong·ja, man·e cha·giparang cha·roroenga, man·e cha·giparangba suicide ka·anirangko an·ching nikna gita man·a. Mingsing·anirang komiroroa ong·ja, social media-ni somoio pilakan mingsing·na gita man·a, indiba mingsinggiparangba suicide ka·giparangko an·ching nikna gita man·a. An·tangni janggiko so·otaniko nikna gita man·a. Why? Because they couldn't handle the stress inside. Je stress-ko, je jrimaniko, the spirit of heaviness, jekon uamang deal ka·na man·jaha, uni gimin ua dakgipa step-ona suicidal, an·tangko nosto ka·ona uamang soka. Indiba ia kattao an·ching namen nikna gita man·a. Iako an·ching deal ka·na gita man·a. An·ching Isolni manderangona kingking, ba Isolko, Jisu Kristoko bebe ra·gipaona kingking, chadamberangona kingking, ian dakgipa spirit-rang attack ka·a. Christian-rang depress ong·ja ine agangenchim ong·ode, no, you are wrong. Some Christians are there. They believe God. Uamang Jisu Kristoko bebe ra·a, ka·tong gimikchi, indiba still they are dealing with this spirit. Uamang amna gita man·kuja, che·na gita man·kujaenga, deal ka·enga. Deal ka·enga. So, an·ching Sastrochiko niatgenchim ong·ode, an·ching ino nikna gita man·a, maiko agana, Gisik Jrimani pal mitelani cholako on·china. Amen. The garment of the praise for the spirit of heaviness. Na spirit of heaviness ba depression spirit-ona janggi tangenga ong·ode, there is a solution. Isol nang·na don·aha aro uara mitelani ong·a. Amen. Isolko mitelani ong·a. Praising God has a power. Praise and worship-ko agangenchim ong·ode, it contains power. Isolko olakkiani, Isolna de·mitelani uno bil gnanga. Nang·ni situation-ni kri mamung saloba na·a mitelnabe, situation-ni kri na·a set ka·nabe an·tangni mitelaniko, an·tangni olakkianiko Isolna. Je ong·genchim ong·oba, Isol sawa uko uie mingsa an·chingde olakkina gita nanga. Unigimin na·a depress ong·naba donga. Na·a jrimani ka·tongko da·o ra·bite janggi tangengnaba donga. Jerakba dukko na·a cha·grongengnaba donga. Indiba anga agana diska ua dukni somoio da·al na·a jrip dongainabe. Giljarango fasting-rang ong·enga ong·ode na·a jrip dongainabe. Go to church, fellowship-ko ra·bo aro Isolko mitelbo. Jensalo depress ong·o, jensalo an·ching duk ong·o, an·ching mitelna gita sikja. Mitelna gita sikja. Indiba ia mitelna skatgijaraba sawa, Isol ong·ja, Saitansa, because he knows ua mitelaniara key ong·a, success-na key ong·a, secret ong·a, victory-na, cheanina. Unigimin, praise and worship contains great power, iako an·ching uina gita nanga. Praise and worship is a secret to victory. Na·a che·na gita sikenga, na·a praise ka·bo, Isolko de·mitelbo, je biapo na·a ong·enga na·a aganbo Isolna, "I thank you, Lord." Mitela Gitel. Mitelani gitrangko ringbo, olakkiani gitrangko ringbo, I guarantee you, nang·ni jrimgipa ka·tong rikchengna gita a·bachenggen. Because jensalo an·ching Isolna de·mitelaniko on·a, unon Isol salgioni an·chingona enable-ko ba power-ko an·chingna, bilko an·chingna, toko an·chingna on·a. Amen. Praise ba Isolko de·mitelaniara Isolni an·chingna on·gimin gan·ani ba chola gita ong·a. Iako an·ching ganjringe dongna gita nanga. Na·a je dakgipa neng·nikaniko da·o cha·grongengnaba donga. Anga nang·ko ia agana gita sika na·simangna da·on ia video-ko niengon mitelbo. Isolko mitelbo, Isolna praise-ni gitrangko ringbo, olakkiani gitrangko ringbo, nang·ni jrimani bon·angaigen. Maina nang·ni olakkiani indin ong·ja, nang·ni de·mitelani indin ong·ja, ua Isolona sokanga. Aro Isol uko nieming indin don·aija, indiba jakgitelani bilko Isolni to nongani nang·ona sokbachimotgen. Unigimin Isolko mitelna, Isolna de·mitelna gualnabe. Ia somoio na·a jrimani ka·tongko ra·bitgenchim ong·oba Isolko mitelbo ua jrima baksanan. Ua jrimani nang·oni chel·anggen. It's all about praising God. A simple secret Sastroni an·chingna on·aha. A simple technique jechin an·ching depression-oni jakgitelaniko man·na gita man·a. Uan Isolna de·mitelani ba Isolko olakkiani ong·a. Gimin angni bi·a aro angni sika, na·simang da·o Isolko mitelengon, Isoloni jakgitelani, Isoloni patiani, Isoloni ka·saa na·simangni ka·tongona re·bachina, tomtomani re·bachina. May you be delivered from the spirit of heaviness in Jesus' name. Jisuni bimingo. Amen. Sakantinan Isol patichina. Mitela.